prosto pravilo trojno. Učili su nas da je svet nešto nalik lopti u stalnom, višenamenskom kretanju. Da je Zemlja geološki pojam koliko i astronomski, fizički, matematički i jezički. Prihvatili smo aksiome, teoreme, teorije i zakone, ne pridajući mnogo važnosti verodostojnosti naučenog. Dobro smo stajali tih sezona i nismo ničim kvarili ravnotežu. A kasnije, u onom kovitlacu mnogih nepredviđenih i uglavnom neželjenih događaja, u burnim danima i još burnijim noćima, rodila se neka čudna neverica. Neverovanje u naučeno, a ne provereno. Neverovanje ili nepoverenje, ili oba odjednom. Na kraju smo valjda naučili da su sva moguća pravila sadržana samo u jednom. Zaista treba da proživimo bar jedan ceo život, da bismo konačno shvatili da pravila nema.